Diolch yn y lle cyntaf i wasg Honno am fentro i ail gyhoeddi nofel. Wel, dwi'n meddwl mae'n prif nofel yn fam, sef Mae'r Galon wrth y Llyw. A diolch yn benodol i Rosanne Reeves am helpu gymaint gyda'r gwaith golygu a gwaith lliwio'r nofel trwy'r wasg mewn dyled mawr i ti. Am ddod o'r syniad a hefyd am y gwaith ar y peth. Wel, oedd e'n un cwestiwn falle yw sut yn y byd dath y fam, wi ddim yn mynd i sôn am ei hanes ei theulu na dim byd felly, dath i fel chwadur wrth gwrs i Gymru. A sut yn y byd ffindodd ei hunan yn dod i ysgrifennu llyfrau yn y Gymraeg. Wel, yr ateb yw, wrth gwrs bod hi'n ysgrifennu llyfrau mewn yr Almaeneg a bod y nad yn cyfieithu. Ond sut nath i ymddiddori yn y byd, dath i ysgrifennu Cymraeg pan gafodd Rob ei eni, dyna yn 1943. Dyna pryd ddechreuodd i ysgrifennu Cymraeg mewn gwirionedd. Mae'r dyddiau diron cyntaf gyda un y Gymraeg yn mynd nôl 1943 pan gas Rob ei eni. Ond byddai'n ysgrifennu tipyn yn Gymraeg ond yn Almaeneg hefyd. Ond y gyfrinach mae'n debyg, o'n i yma ydych chi'n gallu gweld y llun, i oedd hi'n hynod o ffodus i ddarganfod grŵp o ffrindiau a theulu yn had yn yr Rhondda. A fyna byddai gyrfa lenyddol wedi dechrau. Yr rhai bydden dod i'r cartref, chi'n gweld llun fyna o un tŷ mewn tŷ teras. Bydde ar y dde fyna welwch chi Pennar Davies, oedd yn fyfyriwr ar y pryd. Wedyn o dan lun Pennar welwch chi Rhydwen Williams. Bydde fe erbyn hynny wedi dechrau i waith fel gweinidog yn y Rhondda. A wedyn ar y top fyna yn y canol Gareth Alban Davies oedd yn ddyfyriwr ysgol yn y weched dosbarth pan o'n nhw'n cwrdd gyda'i gilydd. A wedyn doi lun nesaf ar y top fyna, William Brawd yn had a redodd bant o'r fyddin a chifio yn ystod y ryfel. A wedyn David Brawd arall yn had fyna, oedd hefyd wedi synydda tipyn bach. A gyda'i gilydd wedyn sefydlu cylchodd trafod llenyddiaeth, crefydd, athroniaeth, gwahanol feisydd, a gwneud hynny'n eitha beiddgar yn debyg, yn ôl yn y cyfnod hwnnw. A wedyn ar y gwaelod fyna, fe welwch chi, wel, llun mam a nad, newydd redeg bant o'r Rhondda i'r swyddfa gofrestru ym Montepridd, i'r ddweud wrth neb, a fyna briodon nhw. Medi 3/10/1939 ar ddechrau'r rhyfel. Ond sut bydde rhywun o'r Almaen te, ac yn ffoadur, sut bydde rhywun fyna yn meddwl amdani hun fel rhywun bydde'n dechrau ysgrifennu yn y Gymraeg. Byddai ar y naill law wedi dechrau darllen tipyn, a mae gyda'i ambell i ddyfyniad yn ei dyddiau diron yn y cyfnod yma. Mae'n sôn am O Law i Law, fel rhyw nofel gyda dipyn o ysbryd ffilmiau Ffrengig am fywyd trefi bach, gyda phob person wedi symleiddio a dipyn bach yn chwerthinllyd. Wel, bydde hi'n dod mewn o traddodiad llenyddol yr Almaen ac yn edrych o'r tu allan rhywsut ar y cynnyrch llenyddol yng Nghymru. Gyda Monica Saunders Lewis, mae'n dweud bod Saunders, pawb yng Nghymru wedi, fel y fe sefyll dani a wedi cael sioc o ddarllen Monica. A mae hi'n edrych ar Saunders fel rhyw fachgen bach drwg yn dweud pethau na ddyle fe. A fel yna oedd hi'n gweld a meddwl, sut yn y byd gallai hi fod yn rhan o'r traddodiad yma. Wel, dyma un beth mae'n dweud, yn ei dyddiadur yn 1954 cyn i fi, wel, mae'n debyg yn y cyfnod byddai'n dechrau ysgrifennu'r nofel. Os nad yw'r traddodiad yn cael ei ail-lenni yn barhaus yn y meddwl, bydd yn dod yn faich fel celfi sydd wedi etifeddu. Hynny yw, dyna'n aml sydd gyda ni yng Nghymru rhyw draddodiad na rhaid i ni gadw ato fe, doed a ddelo, ond celfi wedi etifeddu nhw heb ysbryd bywyd ynddyn nhw. A meddwl hi, fel rhywun yn dod o'r tu allan, yn dod i mewn i draddodiad newydd o'r tu allan, dwi'n llai clwm wrth y traddodiad, ac felly mae'n haws i mi chwalu delwedd.
Ac yn ei nofel, yn arbennig yn y nofel yma, mae'n gwrdd golwg ar y gymdeithas yng Nghymru, gymdeithas grefyddol, ddiogel yng Nghymru, y gymdeithas sydd yn tybio bod ganddi foesau penodol, ac mae hi wrth gwrs yn y nofel yma yn ei chwalu nhw. Ond meddai hi hefyd bod hi'n gallu gwneud hynny, chwalu, yn unig os ydw i'n uniaethu â Chymru. A dyna falle, beth mawr nath hi o derbyn i'r rhan yng Nghymru, ac oherwydd bod hi ddim yn gwadu cyfrifoldeb am Gymru, neu am y gymdeithas Gymraeg wedyn, oedd yn twmlo bod hawl ganddi i chwalu'r rhai o'r delwedd. Mae yn ei nofel hi, yn y nofelau, un o'r nofelau cynnar, neu nofel gyntaf hi'n gwirionedd, Anesmwydd Hoen, fyna mae'n dilyn hint merch ifanc. Yn dilyn, fi'n tybio i phrofiadau hi hun yn yr Almaen, yn symud o dre fach, yn mynd i Munich i'r coleg, ac yn darganfod bywyd newydd, carwriaethau a phethau felly, ac yn dod yn ymwybodol o beth yw yr rhwystrau i fywyd merch. Yn y nofel yma, Anesmwydd Hoen, enillodd wobr Tyfer Driw, mae wedi cymryd cymeriad o Gymru yn mynd i Lundain, ond yn cael profiadau tebyg. Ac mae hi'n gweld yr anhawster mawr, a dwedwch chi ferched am hyn. Mae cymeriad yn y nofel yma wedi teimlo mi'n eithaf ar gyfwng tanghedus pob merch. Beth bynnag a wnau, byddai'n rhaid iddi hi aberthu'r rhan ohoni hun. I'w chyflawni ei hun, yr oedd angen y dyn a'i carau, ac eto y dyn hwnnw oedd y perygl mwyaf i'w hannibyniaeth ysbryd. A mae annibyniaeth ysbryd merched yn rhan bwysig o waith y mam. Mae hwnna'n tarddu raddau o brofiad gafodd yn ifanc pan oedd Ewrth wedi dweud, wel cofio di, bydd dyn ifydd i'r dyn fydde dyn i briodi. A nath i wrth ryfela yn erbyn hynny o'r cychwyn. Ymddiddori wedyn yn sut mae crefydd yn trin merched yn ei casgliad o straeon byrion fy chwaer Efa. Mae'n sôn am ferched oedd yn trafod y posibiliadau o weld Duw fel merch. Meddwl am ferch Duw, a fydde'n dod i'r byd i waredu merched. Oherwydd meddyliodd Efa, na allar Iesu fel dyn di-briod ddeall gwragedd yn iawn. A fel yna mae crefydd y 2000 o flynyddoedd diwetha wedi bod, dwi'n meddwl, ar pa byrpas hon yn dechrau ystyried a di merched yn ddigon da i fod yn effeithiol. Wel, mae'n datblygu'r wedd yna yn ei nofel fy chwaer Efa, ac ymhellach wedyn, yn y storiau byrion yn fy chwaer Efa, ac yn ehangu ar hynny wedyn yn y Galon wrth y Llyw. Stori sydd ganddi fan hyn am ferch sydd yn chwilio am gariad mawr bywyd, i chariad mawr mewn bywyd. Mae'n briod, mae'n canfod y cariad hwnnw, a mae hwnnw wedi dyweddio yn barod. Wedyn yn priodi ac yn cael 3 o blant. Yn dilyn hynny, mae hi'n mynd yn ôl at y cariad cyntaf, ac yn y pen draw yn cael 6 o blant. Stori cwbl afrealistig falle. Un o'r plant yn dioddef o ddiabetes, un arall yn cael damwain gyda chacheth ac yn marw. Yn y pen draw, mae hi'n dod i gytundeb a'i chariad, mae'n mynd yn ôl at ei gŵr, ac yn rhoi un o'r plant i'w mabwysiadu gan ei gŵr. Wel, sut yn y byd mae nofelydd yn dod o hyd i stori fel yna? Wel, gyda mam, fe gafodd i'r stori yna yn syth o fywyd ei chwaer. Roedd ei chwaer yn briod adeg y rhyfel 3 o blant, ond wedi bod yn caru y cariad mawr yn ei bywyd, heb gael ei briodi fe. Wedi cael anawsterau yn yr Almaen adeg y cyfnod Naziaidd, yng nghanol yr rhyfel yn gweld, posibilrwydd y rhyfel yn dod i ben y bywyd pawb, ac yn gorffen i bywyd, yn meddwl wedyn, beth wna i angweddus y mywyd, a wedyn yn ymroi hun wedyn i ganfod y cariad perffaith oedd ganddi, ac yn cael 3 o blant eraill gan y cariad newydd.
Sefyllfa, wrth gwrs, bydde yng Nghymru, a mae'r stori i gyd yn digwydd yng Nghymru. Y sefyllfa yna o dineb, o gariad pyr yn torri ar draws, holl foesoldeb traddodiadol y Cymru, a hwnna mae'n debyg yn un o'r pethau bydde wedi creu tipyn o gythrwfol yng Nghymru ar y pryd. Mae'n darlunio y foesoldeb Gymreig fel un traddodiadol, yn dweud mewn un man nad oes un athronydd wedi profi bod y fath beth a ffechod yn bod, nad oes y fath beth a moesoldeb yn bod. A mae'r nofel wedi britho a nifer o ddywediadau felly a meddyliau sydd yn herio yr hyn byddai'n cael ei ganfod fel moesoldeb traddodiadol yr un fydde yng Nghymru. Wel, yn y pen draw, yn y nofel, mae'r cymeriad yn o gael o ddisgwyl i chweched plentyn, mae'r cymeriad yn erthylu, yn penderfyniad bod i am erthylu'r plentyn. Wrth erthylu'r plentyn, mae'r ferch y fam yn fawr. Digwyddodd hynny ddim i'r fawr fy mam, ond at hynny mae'n debyg mae'r nofel yn mynd yn y pen draw. Sut allwch chi gysoni moesoldeb cymdeithas ar hyn sydd mae'n rhaid i'r ferch yma i wneud mwyn bodloni i greddfe ac mwyn byw yn gyflawn. Wel, mae chwari yn y pen draw yn dweud hyn. Bod hi wedi torri pob un o'r digarchymyn, bod hi wedi torri pob dybw, felly wedi gwneud ei hun yn ysgymyn mewn gwirionedd yn y gymdeithas, ond bod hi serth hynny wedi ei threu o natur sant. Felly, rhwng y pechadur a'r sant yn tybio, mae'r nofel yn troi. Wel, gobeithio bod yn rhoi chydig bach o flas fyna o hynt a helynt y nofel. Mae digon o syniadau fyna fi'n credu heddi i gorddi y gymdeithas ddiogel i ni'n byw ynddi. Ac os nath, mae'n rhywbeth yn y nofel yma o leiaf i herio fi rai o'n syniadau ni. Nid i derbyn na'i gwrthod nhw, ond codi drych mewn ffordd i'r gymdeithas Gymraeg fel rhywun o'r tu allan. Ac fy'n allai wneud, mewn gwirionedd yw eich annog chi i brynu'r nofel. Mae'n werth i darllen.